Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi. Syai'un lillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wassahabati wattabi'ina wal ulama'il 'amilin wal musannifin al mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin, khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadiril Jilani. Syai'un lillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila arwahi jami'i ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha, khususan ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina masyayikha masyayikhina wa asatidina asatida asatidatina wa liman ijtama'na hahuna bisyababihi. Syai'un lillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الضالين آمين ثم إلى أرواح ولي الله خصوصا wali songo Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Giri, Sunan Muria, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo wa khususon Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon Syai'ulillahi lahumul Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Thumma ila arwah yang Prabu Siliwangi Ratu Subang Rarang Ratu Kuala Sumsang Dimas Rara Santang wa khususon ila arwah Tigeden alang-alang Pangeran Cakrabuana Bapak Kusangkan Cirebon Hirang Syai'ulillahi lahumul Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya Arhamar Rahimin Irhamna Ya Arhamar Rahimin Irhamna Ya Arhamar Rahimin Irhamna Ya Arhamar Rahimin Irhamna Ya Arhamar Rahimin Rahmatullahi wa barakatuh Alaikum ahlal baiti innahu hamidum majid Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'man nasir Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim Astaghfirullahal azim Astaghfirullahal azim Astaghfirullahal azim Innallaha ghafurur rahim Afdal zikri fa'lam annahu Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah bil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah bil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah bil azim Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala habibika
حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على حبيبنا وشفيعنا وكريمنا وذخرنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل شهداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. آمين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها قصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرات حبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا مشايخنا وأساتذتنا أساتذتنا ولمن اجتمعنا هنا بسببه ولأجله ونخص خصوصا إلى أرواح أهل القبور في هذه المقبرة ونخص خصوصا إلى أرواح masyarakat Selajer gede cilik tua nom lanang wadon ingkang sampun ninggalaken alam dunia wa nakhusu khususan ila arwah Buyut Lajer Buyut Bayan Kiai Bain Buyut Asad Buyut Asia wa nakhusu khususan ila arwah kangge para kuwu kepala desa Lajer ingkang sampun ninggalaken alam dunia wa nakhusu khususan ila arwah Warten binti Adam Marsiti binti Adam Sayyidati Ali binti Ali Ratna binti Ali
wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wa usulihinna wa furu'ihinna wa ahli silsilatihinna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum. Allahumma ighfir lahunna warhamhunna wa'afihinna wa'afu anhunna. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma la tahrimna ajrahunna wa la taftina ba'dahunna waghfir lana wa lahunna. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.